Ti Masakbayan. Ti napalabas, imanugot matlaangan ni Jenny, ang makikalaysakan ni Alex. Iti aldaw ti kasarda, nabartakda, kat dita, insarak da ida iti kwartuda. Kasta unay asuron ni Jenny, idi nakapuot da itoy. Asi aarakop kankwana, ti asawa na. Uray kasano ti surun na, di na impadlaw kan ni Antina. Iti panaglabas dagiti aldaw, aginaw ni Jenny, masuron mananda itoy, tapampanunutan na, no kasanulangan ti itsura na, no dumakkelan ti tiyan na. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas anapaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anak! Nanang! Pulos ajak kayat da ito eh. Day tagat agkikiyad ditan. Pakawan. Nagalas ang kitangan di masikob. Diyak kayat tirmar. Diyak kayat amang titadak-adakal ti tiyan ko. Gapo ka de ta ipeteng mo alalaki ka. Day ta itan ti ebidensya ti kinababaem anak ko. Diyak kayat nanang! Ngam, anak mo day ta. Di ka kadimaasi iti sikugmaw. Di pala na ipasgay, kat kastanti ibagbagam. Sige nga ro din, nanang. Bye. Bye, anak ko. Daytoy kat tinaganganab ko nakikalaysa. Nga uray saan ko humamat ang kayat. Anya nga'y tima ko na dagiti babae nga inaram ko. No makita dak ang masikog. Ay, puisit kidi. Day jay tumag namin nga Alex. Kagurgura. No katamad diri daw, iha. Di ka pa'y rimwar, anangan. Madi ka dilat na tirik na. O, nanti. Diyak pa'y kayat tirmor. Anya ka di ti kayat mo akanen. Tapayag ko iti katulong. Sana ka mabisi nanti. Diyak kayat timangan. Rumbeng amang ipaunag ka. Uray basit. Inton kuan, agol sir ka. Umayak tulatan ijay ko sina. Numabisinak anti. Laglagi pam, Jenny. Saan anasalun at ti anak mo? No di mo aywanan tabaghin. Di ka kanumat mangmangan. Anya ti kahit mo akanan, taigatangan ka. Darangidangan amanggang. Kun aramang abugong. Ha? Saan mat atsimpo ti mangga ita? Dinamag mo no anya ti kayat ko akanan. Isungay baga. Sige. Mabit lang nga Inakagbirok, barang adama sa pulak. Saan ka sumangsang pa da? Nawan mangga! Itay pa yan, nakita ka dito'y palengke Apay, nabirbiro kang paray. Makasarakak nga tanga itinaata amangga, bro. Ay, sos. Day takit tirigat na ita. Agbiro ka iti prutas. Asaan namit apanawid. Pangalak na ingata. Apay, awan ka diti bunga ti mangga ijaway? Ayaw na niya. Padasok man gayam ti agdamag. At awan ang nagbunga amang kaijay. Wala. No aman, mangkita ka iti sabali analsam a prutas. Ay, sukit ti awid mo. Ay, agyaman ak itinsingasing mo, bro. Tatang, saan ngamin anang nangan ni Jenny? Mangga ti kayat na akanain. Awan ka diti bunga ti mangga dita? Di mo lapari to, mas tiyan mo ka nagbunga ti mangga na. O sige, mangarkilak iti pagluganak. Umayak dita, tainta gumatang. Ay, ipabigat mo barok, tarabiin. Itaan tatang, imbaga ni Jenny asa anak kanu asumangsangpet no awan manggang yawid ko. Ha? Ay, unay ka daitan. Ay, sige. Urayan ka, taintay di balay da pari Tomas. O sige, umaya kon tatang. Asino tinakasaritam iti cellphone.
Mangga, kunkunamot. Ni kano nga rod, Ginay. Saan anang nanganta mangga kano, ti kayat na? Ay, pangalaan na nga iti mangga ita. Ay, naira na mga dasagay sa abunga ti mangga ni Pare Tomas. Umay kano ni Alex ita, taingkam gumatang. Ita arabi eh. Wun Tako na kano ni Ginay, asaan asumang sangpet ni Alex no awan ti mangga nga yawid na. Ay, sus. Ay, nagin inawak. Ngam saan akasta? Ay, no siyak ti baon mo iti rabi ama pa nagbirok iti prutas. Nga, saan nabot at chimpaw? Aha! Duray awambait. Mangan kanto ano adda? Nay, apa yan pare? Rinabrabi iyo matimay dito'y balay. Ay, umay kami man gumatang iti bunga ti mangga, paray. Iti kastoy nga oras ti rabi paray. Pangasiw tata. Adda flashlight ko. Mabalin ka di ngayon tayo mangsukit iti mangga. Angam nagngato ta mangga barok. Masapul nga ulyem. Kabalak ti umuli tata. Adda lakid di mayawid ko amangga. Malangarod Mapantayaw iti poon ti mangga. Adda ijay igid ti talon. Ay, agyaman ako na tata. Kunak no awan masapulak amangga. Ay, nakasanon nga ay, no saan nagbunga ti mangga ni Pare Tomas. Ay, sigurado adak kalapari ko, tatang. Adda kadimot na alayo amangga. adda. Ay, ni Alex pa'y ati mulay. Ay, nakarumat ti kasta. Umulay ti rabrabe eh. Ay, tidadumalaang ipabigat dan. Saan mat nga emergency? Ay, malagip ko man. Patuluyan nga ta ni Jean ay timbaga na nga ipaanal nanto ti kasarda. Kanya pa'y laang ti sapulan na ni Alex kung nakasingsingpot a tao. Huwag nga ram. Sa pa ipapilit na alalaki. Kanya nga itake nagsikugmay. Day tangarod kat. Ay, manuti kas ka ni Alex nga inayat na ti maysa atong boy. Puno nga tanganda panagayat na ka ni Jean ay. Di naramiden day jay a sakripisyo no di na ay ayatan. Kumay kan Jenny. At naalak amangga. Tumbigatin ang mga anak. Happy ipay. Anya? Nagarkilak iti lugan. Imulyak arabrabi Ita? Di mo matgayam kayat aganan ti insangpet ko amangga. Nagkunangamin nga inka mga arkilak. Kun umuli. Gimatang ka kumalatan ang ijay tsendahan. Nagbiro kak ijay tsindaan. Angam saan ngamin apa nagmamangga ita. Naira na laeng nga ada nagbunga amangga ijay away. Sagsagay sapay nga raod. Anya kumaito. Di ka mo't pinilit amapan. O sige. Inak malamaturugan. Tanay. Napuyat kan nabanugak. Saan ka nga mas asidag kanya ka? Agbakwarak tumanang. O di saan lang. Maturugak dito'y datar. Agaplaga kon. Masuron kan samad. Asino ti sana masuron. Yamat ng tikas to'y abyak. Saan ka nga daya mo duma? Diyak na awatan, tindaya mo dumo. Kukwam tinangig mo. Anya ti kunam? Diyak mangag tibagbagam. Tikunak, di ka tumanagari. Takayat kun ti maturog. Nabanugak ang nagbiyahe kan imuli iti mangga. Urno sumsamot tan ti papeles, ti panangipanagan mo iti pasdag ka ni Jenny, friend. Indrugik pa'y laeng, friend. Kita, no maikarimot laeng, sakbay apermaak nga itadkan kuana. Naibagam nga amangan no masikog. Pudno ka di matlaeng amasikog. Wen, iso amaragsakan ak. Ang sana pulo sa rumrumwar iti seled na. Ne, apay ngay asaan arumrumwar, friend? Day tangarod ti saan ko ang maawatan. Manipod na ginaw, ijay nalatan seleda. Ay, amangan no marigatan mo't nga aginaw. Kasta ti atap ko. Agmaymay sa kamot ang nagawid. Apay adi mo kadwa ni Alex. Kapilitan nga iso ti agyan ijay kusina ti restaurant nanang. Awan ngamin kadwa na ijay. Nagawid, tada ka no emergency. Ay, sumagmamano alawas. Madlawon ti tiyan mo.
Sana na may lambang. Day tangarod ti pakabisitang. Diyak kaya't amakita da amasikugang. Anya ko matidagas na. Katadamat asawam. Amuyo man, napilitan akla ang anak ikanlay sa. Nga makita ka na singpot ti asawam. Di mo ka di pa'y nasursuro nga ayatan. Kasano ko mga agayatak na itilalaki nanang. Gapaw, ta ibagbagam alalaki ka. Adda ka di agsikog alalaki alaman. Buisit kit diti kastoy. Masurunak at talaga. Kasurun mo ka di ti anak mo? Ay, napatag ti anak. Jenny, kumut-kutong kan. Mangan ka kuma. Anya ka diti kayat mo akanan, ta iso ti ilutok. Kasla kayat ko ti sinigang alamos. O sige, agtugaw ka pailaan. Ta ilutuan ka, barang kayat mo akanan. Nagrigat matgayam ti kastoy. Talaga akasta ka no ti agbalin nga ina. Nagsao ka manin itijak kayat amanggan. Apay kumaadi mo kayat amangag. Kat may sakan ton nga ina. Ay, jakan mo kan ka. Inak manlaangan ijay silid. O sige, tayag kunto ijay ti kanam, inton makaluto ak. Oh, mangan kan Jenny. Madanagan ak itisan mo apan panangan. No saan agapukan ka? Awan ko maday to'y arigat ko. No makaanak ka, makaginawa kan ton. Manupay abulan nga isakbay ang mapasamak dito. Adupay arigat ti mapasamak. Ha? Sige, agan anos kalata. Talaga kasta. Nalaka lang ti mangibaga nga agan anos. Ta saan asika ti makarikrik na iti marikrik na. No mabalin la kumasya kung timangrik na iti dayta marikrik nam. Aramidag, saan ba't nga minamabalin? Nagsaya at kuman, numabalin asublatam tinagmadi amarikrik na. Sana bale? As-asikason kamet. Uray iti panangasikaso laang ti maitulong ko ken ka. Madlawan ti tiyan mo, balasang ko. Sumagmamanulang na bulan, may sakan nga ina. Ha? Ina, kunayo, auntie. Wen anya kumangay no di ina, alangan ba't nga ama. Nagasat ka ni Alex, tanaanos kan ka. Awan matkit diti maibagakin ni Alex, auntie. Ang agab-abuso kan sa iha. Awan tikas ka ni Alex kasingpat nga asawa. Anya ka diti madlaw yung ako nam, auntie. Kunam ka di ajak makitkita ti aramidam kan kuana. Madlaw ko nga awan ti panagayat mo kan kuana. Pagkunaan nyo mat ngayon, auntie. Uray saan mo nga ibaga. Tamain imatangak dagiti mapaspasama. Hello? Asino ka di dito eh? Ha? Ospital? Ni Alex? Adda dita? Na-aksidente? Ay, sige, umay kami dita. Asino ti imawag? Ospital, kunam sabat. Ni Alex ka no, auntie. At dito ospital, na-aksidente ka no. Sige, siya kun ti mapan. Tadi mo matkayat ti rumwar manipod dakkelan ti tiyan mo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryetay italawas a napaulwan. Tawid, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon.
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.